zoo rau txhua leej txhua tus yom, ib tsoom phooj ywg tag nrho. Xws li kuv yuav los qhia nej ntawm no kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas kuv yuav qhia txog me ntsis yom, txog ntawm uas zaj nkauj es koj xav sau kab ntawv los yog sau cov ntawv kom nws caum raws zaj nkauj nej tso rau hauv no na yom. Ces ib co kuj paub lawm tab sis ib co kuj tsis tau paub thiab ces kuv ceeb toom cov paub es nej sib tau los saib los tau yom. Yuav tsis nkim nej lub sij hawm los saib kuv daim video no na. Ho peb tsoom phooj ywg yog leej twg tsis paub no los saib kuv daim video no mus kom kawg na yom. Ces ua ntej no kuv yuav tso me ntsis rau peb saib tias seb nej puas nyiam. Yog tias nej nyiam lawm nej mam nkag mus saib kuv qhia, yog tias nej tsis nyiam lub no ces nej tsis mus saib los tau na yom, yuav tsis nkim nej lub sij hawm. Ces ua ntej no kuv mus tso me me rau peb saib na hais tias zoo li cas na yom. Saib yog tias nej nyiam nej mam kawm los tau na, nej tsis nyiam no los nej tsis kawm los tsuav cas. Kuv tsuas qhia rau hauv no yog tias hnub twg ho muaj cov tsis paub yam kuv los ho paub tshawb los ho paub kawm na yom. Nws zoo no na, nws zoo li no xwb. Ces kuv kuj tsis muaj sij hawm ntau thiab ces kuv los qhia me ntsis ntawm rau nej xwb na yom. Yog leej twg nyiam no los mam ho kawm mus, leej twg tsis nyiam no los tsuav cas na. Ces kuv yuav coj peb mus saib tias seb peb yuav ua li cas na yom, peb thiaj ua tau li ntawd. Ok, nej nkag mus hauv no ces zoo no na yom. Ces ua ntej no peb yuav mus xaiv daim duab yom. Peb mus xaiv daim duab, daim duab dab tsi los tau na, nyob ntawm peb nyiam xwb na yom. Yog peb muaj hub phab dab tsi los peb rau haj yam zoo. Ces kuv mus nyem rau lub saum no na yom. Lub nej pom ntawm no na, kuv kis qhov twg ces nej mus nkag rau qhov ntawd ces nej txawj xwb na yom. Ces thaum no yog tias peb tsis muaj duab no ces peb nkag mus rau lub no na yom, peb nkag mus rau hauv lub no. Peb nias teg rau na. Ces yuav tshwm cov no tuaj na yom, yuav tshwm cov no tuaj ces peb nyiam daim twg peb ua daim ntawd los tau na, peb nyiam daim twg los tau. Ces pas tab kuv twb tso daim xiav xiav rau nej saib lawm ces thiab no kuv yuav tsis au daim ntawd na yom, kuv yuav au li uas xws li daim daj daj no na yom, xws li daim uas daj daj nej pom no na, kuv yuav nias rau daim no. Ok, ces thiab no peb nkag mus, ces daim no nws daj daj no na yom, ces peb yuav muab nws hloov li cas los tau na, peb hloov kom ntsuab ua li cas los tau na yom. Ces peb yuav rub na, peb yuav rub kom nws ntev tsawv no na yom, kom nws ntev tsawv. Peb yuav txiav zaj nkauj me me xwb na yom, kuv kuj tsis qhia kom tag nrho zaj nkauj rau nej tab sis mas kuv yuav qhia me ntsis kom nej nkag siab na. Ok, nws zoo no na, ces peb yuav mus xaiv nkauj na yom. Peb yuav mus xaiv nkauj, qhov xaiv nkauj no kuv tsis qhia los tej zaum nej kuj paub txog tias yuav pem muab nkauj li cas yom. Ces peb yuav nkag rau lub ntawm no xwb na yom, peb yuav nkag rau lub ntawm no xwb, lub muaj tus tom no na yom. Ok, nej xaiv zaj twg los tau na, nej xaiv zaj twg los tau, tab sis mas kuv yuav qhia ces kuv qhia li zaj pas tab rau nej xwb na yom. Zoo no na. Zoo li no na, ces tos me kom txog zaj nkauj tso, peb mam qhia vib thi tias peb yuav ua li cas yom. Thov txim, qhov no ces kuj muab ua tau yuam kev zog lawm tsis ua cas. Ok, zoo no na. Thaum yuav los txog zaj nkauj hu no na yom, ces peb yuav tsum sau na yom, peb yuav tsum sau tias Ok, nws zoo na yom, ces peb nkag mus rau. Thaum zoo no yom, peb xaus cov ntawv loj cov ntawv me ces peb nkag rau ntawm no xwb na. Peb nkag rau ntawm ob tug A no xwb na yom. Nej yuav xaiv qhov twg los tau na, nyob ntawm nej siab nyiam na yom hauv no. Nej yuav xaiv qhov twg los tau, nyob ntawm nej siab nyiam, nej siab xav, nej xav ua li cas los tau na. Tsis muaj teeb meem dab tsi na no na yom. Zoo li no ces peb muab rub kom ntev zog na. Ces peb yuav so ob kab na, nej saib zoo na. Ok, zoo no yom, ces nej yuav muab nej sab tes coj mus nias rau ntawm kab uas peb sau ntawv no na, nej nias twb ywm rau na. Nej saib kuv nias cas ces nej nias ntawd. Ok, nws zoo no na yom, thaum nws daj daj no na yom, ces peb yuav mus nyem rau lub tim no na, nyem rau lub peb teev ntawm no na, lub peb teev uas kuv sau tim no na yom, peb teev, tim peb teev daj daj tim no na. Nias teg rau, ces peb yuav los nias rau lub ntawm no na yom, nej suav saum no tuaj ces ib ob peb no ces txog lub thib no na, txog lub no na yom, peb nias teg rau. Ok, ces tam sim no nws tau ob kab na yom, nws tau ob kab ntawv lawm. Nws tau ob kab ntawv ces peb yuav muab ib kab rub na yom, ib kab rub tom ntej ntawm no, rub me me no na yom, ces nej saib zoo. Ok, rub tom ntej no. Nej kawm mas yog nej ua kho no mas nej ua phab nyas nyas ua kom zoo na. Ok, nws zoo no na yom, ces nws tau na yom, ces kuv yuav qhia tias yuav ua li cas yom, yuav ua li cas thiaj li yuav ua tau tias cov ntawv mus mus raws raws zaj nkauj na. Ces nej saib zoo, nej saib zoo kuv ua na. Ces txog qhov no na yom, ces nej muab sab tes coj mus nias rau ntawm no na yom, nej coj mus nias rau ntawm qhov ntawv peb sau no na. No na yom, ces nej tib nias rau ces nws tawm no tuaj na yom, ces peb yuav mus xaiv xim. Xws li xaiv xim tab kuv tsis qhia los tej zaum nej yeej paub thiab yom, nws kuj tsis tias nyuaj nyuaj li cas thiab. Ces xaiv xim xwb ces peb yuav nkag rau ntawm lub dawb dawb tim no na yom, lub dawb dawb kuv maim tias no lub kheej kheej no na, lub kheej kheej no na yom. Ces xws li ntawm no yom, kuv mus xaiv xim liab na, nej xaiv xim tsi los tau na yom, nyob ntawm nej siab nyiam. Kuv xaiv xim liab ces kuv yuav ok. Ces xws li hauv no na yom, xws li hauv no, hauv no tib yam nkaus. Hauv no na yom, hauv no ces kuv yuav mus nkag ib yam nkaus thiab, mus rau ua thov txim ntau, nws yuav mus rau lub dawb dawb kuv hais tias no thiab na yom, nws yuav mus rau tib lub xwb. Ces kuv yuav nkag mus ces kuv yuav xim xiav na yom, kuv yuav xim xiav, kuv yuav xim xiav no na. Ces uas nej saib zoo na yom, nej saib zoo kuv yuav xim xiav no na. Thov txim ntau na. Thov txim na. Ntawm no yom, ces nws kuj pom tshooj thiab tab sis tsis ua cas, peb mam kho xwb. Peb mam rau kom nyuag tom ntej no, ho saum no thiab na yom. Peb saib dua na. Ok, nws zoo no yom, ces peb xav ua kom cov ntawv nws khiav kiag raws na yom. Ces peb yuav ua ntawm no xwb na yom, nws kuj tsis nyuaj thiab. Ces nej saib zoo qhov ntawm no na. Ces peb sab tes tam sim no yom, peb yuav mus tib taus rau ntawm no na yom, mus tib taus rau kab thib ob no na. Zoo li no na, ces peb yuav nias mus rau lub ntawm no. Peb yuav nias rau lub thawj thawj ntawm no kiag na yom, lub thawj thawj uas kuv sau cas ces nej mus sau ntawd na, lub no kiag na. Ok, ces nej muab cov no swb na yom, nej muab cov no swb mus txog ntua ntawm no na yom, mus txog ntua ntawm tus no. Nej xov tooj tsis paub tias xyov nej siv lus dab tsi thiab yom, ces kuv kuj tsis paub thiab tab sis kuv no ces nkag no na. Ok, ces nws yuav muab cov no swb na yom, peb yuav muab cov no swb tias yuav swb kom txog li cas los thiaj haum na yom, nyob ntawm peb zaj nkauj zaj qeeb zaj nrawm nrawm xwb na. Ces peb sim saib ib zaug ntxiv seb zoo li cas. Ok, nws zoo no na yom, nws zoo li no xwb ces uas kuv tsuas qhia me me no rau nej kawm na yom, ces kom nej uas nkag siab xwb. Ces peb kuj tsis muaj sij hawm ntau thiab ces qhia li no xwb na yom. Ho yog tias koj xav txiav mus ntxiv laub no ces koj mam li txiav na, koj mam li txiav uas raws li kuv qhia no na yom. Thaum zoo li no, txog qhov no ces koj mam rov qab mus sau ntawv to na yom, sau ntawv to koj zaj nkauj ces koj ua li uas kuv qhia li dhau los ob teg ntawm no xwb ces koj yuav tsum nkag siab na yom. Zoo li ntawm no xwb ces yog koj nkag siab qhov no lawm ces koj txiav mus sab tod los koj yeej txawj na yom. Ces kuv tsuas qhia me ntsis no xwb, ces kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab ces yuav qhia me ntsis no rau peb tau paub xwb na yom. Ces saib me me ntsis. Nws xaus li no na yom, nej leej twg ho nyiam thiab no los nej kom like teg thiab los yog nej subscribe teg kuv thiab na. Yog nej ho nyiam thiab nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom, kuv los kuj muab lub sij hawm coj los qhia nej thiab. Yog nej cov tsis tau paub no los kuj maj mam xyaum maj mam kawm na yom. Kuv qhia li cas ces nej kuj raws kuv qab li ntawd ces nej thiaj li txawj thiab. Ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb na yom, muaj sij hawm no peb mam rov qab los sib qhia dua. Ces thov tsaug ntau na yom, ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib saib kuv cov video thiab txhawb txhawb nqa kuv na yom. Ces thov tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na.